Räägime nüüd natukene valimislubadustest ja mandaatidest. Ja seda väga lihtsal põhjusel, et viimasel ajal on hästi popp mingisugusel kontingendil öelda seda, et meie praegusel valitsusel ei ole mandaati. Ja siis vähemalt üks inimene ütleb seda, et see tegevus, mida valitsus teeb, need otsused, mida nad teevad, on illegitiimsed. Ja see inimene oli Martin Helme, kes niimoodi ütles, kui keegi üritab mulle väita, et sihukest asja ta pole kunagi öelnud. Palun vaadake ise. Mitte midagi sellest, mis te praegu räägite, ei olnud kampaanias tegelikult esil. Ei maksutõusud, ei homoabielud, teil puudub selleks mandaat rahvalt. Ja see tähendab seda, et see, mida te tegema hakkate, ei ole legitiimne. Rahvas ei ole teile selleks luba andnud. Kõigepealt suur tänu Aadu Birnbaumile, kes on üks tulihingeline ekremees, kes on võtnud endale isikliku ülesande arhiveerida oma erakonna esimehe rumalusi. Ja paneb need YouTube ülesse, väga julge samm, loodan, et erakonnast välja ei visata. Narratiiv on siis selline, et kuna reformi erakond ei rääkinud valimiste ajal maksudest, nagu maksude tõstmisest, ja kui ta seda nüüd teeb, siis ta ei ole selleks justkui rahvalt küsinud luba ja seega ta ei tohi makse tõsta. Nüüd hästi oluline on ära mainida minu arust see, et valitsuses on tegelikult erakondasid mitte üks, aga kolm. Ja üks nendest erakondadest isegi valimist ajal minu arust ütles ka, et tegelikult makse vist oleks vaja tõsta. Aga noh, see, mida sotsid räägivad, ei lähe inimestele reeglina korda, nii et mis seal ikka. Mis asi on mandaat üldse? Mandaat on volitus. See on volitus, mille rahvas annab poliitikule, et poliitik saaks siis esindada rahvast oma äranägemise järgi, oma südametunnistuse järgi ja kus juures me igaks juhuks tuletan inimestele meelde, sest et kogu see paradak, mis toimub riigikogus ja kommentaarid, mida ma näen sotsmeedias, me igaks juhuks ütlen, meil on esindusdemokraatia. Me anname saadikutele volituse, et otsustada, et esindada rahvast. Ja? Väga hea. Nüüd, mandaate kui selliseid on tegelikult kahte tüüpi. On olemas vaba mandaat ja on olemas imperatiivne mandaat. Vaba mandaat tähendab seda, et kui saadikule on antud rahva poolt volitus, siis see ei tähenda seda, et ta ilmtingimata peab tegema seda, mida ta valimiste lubas ja ta, see ei tähenda ka seda, et ta peab täitma nii-öelda siis seda, mida rahvas käsib tal teha. Ehk siis see tähendab seda, poliitik võib lubada valimiste ajal ühte ja siis peale valituks saamist teha täiesti risti vastupidiseid otsuseid. See on vaba mandaadi põhimõte. Miks see nii on, on selleks, et ärgitada rahvast selleks, et nad osaleksid aktiivselt nii-öelda poliitika jälgimises. Et see inimene valetab, ärme teda tagasi vali ja nii edasi. Et lõppkokkuvõttes ongi niimoodi, et öeldakse, et rahvas väärib oma valitsejaid ja see ongi sellepärast, et kui rahvas on halvasti informeeritud, siis nad teevad halva infobaasil otsuseid, keda nad valivad. Ehk siis, kui sul on inimesed, kes valetavad ja varastavad ja kogu aeg istuvad riigikogus, siis tegelikult tuleks valijal vaadata peeglisse, mitte valitsete endil. Olles nüüd rääkinud, mis asi on vaba mandaat, mis asi see imperatiivne mandaat on? Imperatiivne mandaat tähendab seda, et saadik on kohustatud täitma nende inimeste nõudeid, kes talle mandaadi annavad. Siin on probleem. See tähendab seda, et valituks osutunud isik ei ole tegelikult oma otsustes vaba, mis on ebademokraatlik. Ehk siis see lühike kokkuvõtt ongi see, et imperatiivne mandaat ei ole tegelikult demokraatlik. Nüüd pluss veel, kujutage endale ette koalitsioonikõnelusi, kui mandaat on käes ja sa ei saa taganeda oma lubadustest. Meil koalitsioonikõnelused kuguks läbi alati. See tähendaks seda, et peaks valimisprogrammi kitsendama, andma paar, kolm, võibolla neli lubadust ja siis koalitsioonikõneluste käigus leida nagu see pusle, kus kohas üksteisele ei seista absoluutselt ees. Nüüd, mis veel oleks oluline ära mainida, on see, et imperatiivse mandaadi puhul peaks olema võimalik see, et saadiku saab kutsuda ka tagasi. Väga lihtsal põhjusel sa ei täida lubadusi, sa ei täida meie diktaati, tule ära, me paneme sinna asemele kellegi teise. Vaba mandaadi puhul ei saa seda teha, sellepärast, et pole mille alusel teha. Esindaja on oma mandaadis vaba, ta otsustab ise, seega pole alust tema tagasi kutsumiseks. Nii, kogu see mandaadi juttu nüüd peaaegu läbi, ma luban. Lihtsalt küsimus on siis selles, kuidas meil Eestis on? Noh, ma just rääkisin, et
üks mandaadi vorm ei ole demokraatlik ja Eesti Vabariik on hoolimata sellest, mida vandenõuteoreetikud teile räägivad, Eesti Vabariik on demokraatlik riik, mis tähendab seda, et teimselt aimate, millised mandaadid meil on. Aga vaatame põhiseadusest. Paragraaf 62 ütleb, et riigikogu liige ei ole seotud mandaadiga ega kanna õigusliku vastutust hääletamise ja poliitilise avalduste eest riigikogus või selle organites. See punkt sisuliselt ütleb seda, et Eesti Vabariigis riigikogu liikmed on oma mandaadis vabad. Ehk siis see, millele ma ka tegelikult juba vihjasin. Kogu selle mandaadi jutu kokkuvõtteks võib öelda seda. Väite, et valitsusel ei ole mandaati, on tegelikult jutuna, nagu jutupunktina täiesti arulage. Ja eriti nõme on veel see, et see tegelikult seisab risti vastu sellele, mis on kirjas meie põhiseaduses. Meie põhiseadus ütleb, et mandaat on vaba. Ja siis sa ütled, et ei ole mandaati, sest et nad ei täida lubadusi, viidates imperatiivsele mandaadile. See on lollakas. Ja nüüd põguselt võtame siis ette ka valimislubadused. Nüüd valimislubadustega on selline asi. Minu hästi südamlike soe soovitus on see. Palun unustage ära see loogika, et valimislubadused on selline asi, et kui me saame võimule, siis me teeme seda. Isegi kui poliitikud ütlevad, et see on kuidas asjad käivad, siis tegelikult ei ole. Valimislubadused või siis valimisprogramm ütleb seda, millised teemad võetakse kaasa koalitsiooni kõnelustele. Ja koalitsiooni kõneluste käigus sünnivad kompromissid, mis tähendab seda, et kõiki lubadusi ei olegi võimalik täita. Oluline on ära mainida tegelikult ka see, et koalitsiooni leping kui selline sisuliselt kirjutab üle valimisprogrammi. Sellepärast, et kompromissid on tehtud, üks erakond tahab nii teha, teine nii, leitakse kompromiss, see lubadus visatakse välja, see pannakse programmi sisse, allkirjastatakse leping, see on see, mille alusel me valitseme, mitte meie valimislubadus. Ehk siis, ma tegelikult leian seda, et kodulehtedel võiks erakondadel olla, kui see oleks koalitsiooni erakond, võiks olla valimislepe ilusest üleval. Ja ma mõtlen seda, et vist valimisprogrammid tuleks arhiveerida, et need ei oleks avalikult näha, aga samas see jätab mingisuguse varjamise tunde, nii et see on sellise kahe otsaga asi. Aga küll aga kindlasti on vaja üle korrata see, et kui valitsus astub ametisse, siis ei maksa viidata opol või siis valijal nende valimisprogrammile, vaid tuleb viidata koalitsioonileppele. Kogu selle pika jutu kokkuvõtte on tegelikult hästi lihtne. Väita, et valitsusele ei ole antud luba teatud otsuste tegemiseks, on absoluutne täielik lollus. On igati okei kritiseerida seda, et maksudest ei räägitud ja siin järsku avastatakse, et on vaja makse tõsta. Kõik see kriitika on 100% täiesti lubatud, täiesti okei, laske käia. Lihtsalt see mandaadi jutt on nii kohutavalt rumal ja lollakas ja küündimatu, et seda on veits nagu piinlik vaadata. Ja väita veel seda, et valitsuse tegevus on läbi selle kuidagi illegitiimne. Siin on minu jaoks lihtsalt kaks varianti, et kas tegu on madalama klassi poliitnarratiiviga või mingisuguse kõrgema klassi vaimuhaigusega. Selleks korraks kõik. Aitäh!